Ikhotho yezokudluliswa kwamacala eBloemfontein ivumelana nomyalo owakhutshwa ikhotho ephakemeko ukuthi bengakhambisani nomthetho kunye nomthethosisekelo ukunikela kwakaZuma iparoli yokugula. Namhlanje ikhotho ithe sekuzake ngokomtjhinara wezokuhlenga kwesimilo ukuthi isikhathi uZuma asihlezi ngaphakathi ngeparoli yokugula siyafakwa namkhanjani na emalangeni ekufuze awahlale ejele. Komtjhinara wezokuhlengwa kwesimilo walokhuya u-Arthur Fraser akhange anikelwa imvumo yezomthetho bona akhuphe uZuma ngeparoli yokugula. Batjho bekufanele kuvume ibhodi eluleka ngokunikelwa kweparoli ntanzi. Batjho uFraser waqala bona uZuma uneminyaka engangani nokuthi ungumengameli waphambilini kunye nendaba yokupherhuwa kwenturhu yokuzitapela emphakathini eyenzekako. Ikhotho yokudluliswa kwamacala ihlabe kumbi umnyango wezokuhlengwa kwesimilo ngokuthi ikhuphe isitatimende embikindabeni sokuthi uZuma usiqedile isigwebo sakhe ngen-7 ngenyanga ephelileko. Lokhu kwenzeka nje ikhotho yokudluliswa kwamacala beyisaphenya bona ukukhutjhwa kwakaZuma bekusemthethweni na. Ikhotho yezomthethosisekelo yagweba uZuma iinyanga ezili-15 adose ejele ngomgwengweni omnyaka ophelileko ngemva kokuthi abhalelwe ukuhlonipha umyalo wokuzibilayeza ngaphambi kwekomitjhini yokuthunjwa kombuso bona azokufakaza. The order of the judgment reads as follows. 1. Paragraphs 5 and 6 of the order of the High Court are set aside. 2. Save for the above, the appeal is dismissed with costs. 3. The first and second appellants are ordered to pay the costs of the first, second, and third respondents jointly and severally, the one paying the other to be absolved. Khotho yokudluliswa kwamacala iqinisekisa amandla webhodi eluleka ngokunikela kweparoli. Ibhodi le yasungulwa ngo-2012 bona izokuthatha amandla wokuthatha iinqundo izithatha emnyangweni wezokuhlenga kwesimilo. Ikhotho yezokudluliswa kwamacala iphakamise bona amacala afana nala aya ngokuthi iimbotjhwa zidosa isigwebo esingangani begodu ngubani ofanele athole iparoli. Kodwana lokho kufanele kuqinisekiswe yibhodi eluleka ngokunikelwa kweparoli.